Иҟоуп ауаа зҟазшьеи зеихьӡарақәеи рыла зҭынхацәеи, зҩызцәеи, уимоу, зыуаажәларгьы ззыгәдуу. Убас еиԥш иҟоу ауаа дреиуан Аԥсны афырхаҵа Виктор Владимир-иԥа Гамсаниа. Виктор Гамсаниа иԥсҭазаара иалагӡан илиршаз маҷым. Иара аспорт дазҟазан, абокс азы Асовет Еидгыла дачемпионхахьан. Аџьынџьтәылатә еибашьраан Виктор бџьар шьҭыхла иԥсадгьыл ахьчаразы дгылеит, агәымшәара аазырԥшуаз акомандаҟаҵаҩцәа дреиуан. Виктор Гамсаниа деибашьуан Мрагыларатәи афронт аҿы, агәыԥ «Зигзаг» напхгара азиуан. Иара дҭахеит 1993 шықәса рзы, ииультәи ажәылараан иоуз ахәрақәа ирыхҟьаны. Аха иахьагьы иҩызцәа анааидтәало, еснагь рҩыза гәыраз, рҩыза гәымшәа, аиаша иацәхьамҵуаз, зҩызцәа иреиҷаҳауаз дыргәаладмыршәар алшом, уи иуаҩра даҽакы иузадҳәалом рҳәоит дара. Са дахьынӡаздыруаз ала, иара есымша дхаҵа бзиан, даԥсыуа уаҩын, дҳахӡыӡаауан. Абра агәыԥ аан аҷкәынцәа иахьа руаӡәкы, мамзаргьы аӡәык-ҩыџьак ихнымҳәыкәан, исызнагар рыҩнқәа рахь, ранацәа ирасҳәози, абас дҳахӡыӡаауан, дҳацәшәон. Аҽны амза 2 рзы, ииуль, ажәылара анааҳҵа, значит, адырҩаҽны даҳцәыршьит Тамшь ацҳа аҟны. Обстрел ҟарҵон иӷәӷәаны абри Тамшь, примерно са сгәы иаанагоит, агаи ахьгылаз убасҟан, убра иааит, атанкқәа рыбжьы ҳаҳаит, ҳара ҳцәыҵатәан, ацҳа иԥжәаны иҟаз аҵаҟа ҳцәыҵатәан, аказакцәеи ҳареи ҳаан. Егьырҭ ҳгәыԥ аҟынтәи иаҟақәаз аҷкәынцәа, значит, амшын аганахь ицеит, уа абаржаан ацхыраарақәа ааҵатәын. Атанкқәа ахысра ианаҟәыҵ, ус ҳгәахәит уажәы аибашьраан, нас, аибашьра еибашьроуп, атанк ахысра ианаҟәыҵ, ус ҳгәахәит, уажәы апехота дәықәырҵар ҟалап егьип ҳәа абас ҳгәы иаанагеит. Ҳабџьарқәа ааиҵаҳҵан, егьин хыхь иҟоу ҳбап ҳҳәан ҳанцәырҵ, егьи ихысхьазгьы акәхарын, ишааиуаз аснариад ҳалаԥжәан, иара осколка иаахеит, рыцҳа, ицлымҳәа иақәшәеит, ихахьала иалсны абас. Ну, вашего командира убило иҳәан дыҳәҳәеит аказак, ихьӡ са абас сгәалашәо. Значит, далаҳгар акәхеит, арахь акыр ҵханлеиуа еиԥш акаамеҭ ахысрақәа аадыртуа иалагеит, апехотинеццәа иаарымаз зегь ҳазцәырыргеит, адәы ҳзықәымлеит. Иан лыҷкәын иԥсыбаҩ инаҳгап егьип ҳәан адәы ҳанықәла, амедсестра дҳацын, аҽнадагь даҳмыццаӡацызт, Карина ҳәа ерманык, лыжәла сгәалашәом. Абри дҳацхраауеит. Адәахьала ҳазымцошәа анаҳба, кәара хәыҷы, ахьӡ сгәалашәом, махҿаҳәара аӡы ҳҭаланы абас цәгьала далаҳгеит, ҳмашьынақәа ахьгылаз аҟынӡа. Абас ҳацәшәон, дҳахӡыӡаауан, даԥсуа хаҵан, иԥсадгьыл ихы ақәиҵеит. Виктор Гамисониа сара аибашьраан ауп даныздырыз, Мыркәыла убра аибашьра ианалагаз усҟан аԥхьа еиҿкааны иҳамаӡамызт абаталион, избан акәзар аҷкәынцәа аӡәаӡәала, ҩыџьала, абџьар змаз, значит, абна иланы еибашьуан, аха нас Лакәыт-Зарандиа, Ҭенгиз Кәакәасқьыриа ианаа еиҿыркааит абаталион. Нас хәыҷы-хәыҷла аҷкәынцәа еизо иалагеит. Убысҟан Виктор Гамисониа иҩызцәа иманы, Очамчырантәи аҷкәынцәа абра игылоуп, иҩызцәа зегьы абри ҳабла инхароуп, убра, значит, еиҿикааит, значит, отряд ҳәа, авзвод. Иахьӡырҵеит «Зигзаг». Иара дыҟан командирс, иара ҷкәына бзиан, аибашьра аанхоз, значит, игәы хыҭ-хыҭуа, иҩызцәа ахьцоз, иахьаауаз, значит, раԥхьа дгылан акәын дшеибашьуаз. Иҟаӡамызт, значит, Восточный фронт иахьакәыз, Ԥақәашьоума, Беслахәоума, Нуархоума, значит, Ахалдаба аныргазоума, Виктор Гамисониа иҷкәынцәа иманы аибашьра иарбан еибашьрак аҟны ихы агьирхаӡомызт. Ҷкәына бзиаӡан, даԥсуа хаҵан, значит, иныҟәашьоума, ицәажәароума, значит, абри, значит, акы анизбоз, значит, акы аныҟаҵоз, абри дазхәыцны, абри уаҵәы ишԥаҟалари ҳәа, значит, абри иабакылсуеи ҳәа абас иазхәыцны иҟаз, значит, хаҵа бзиан ҳаман, дыҷкәына бзиаӡан. Иахьа Виктор Гамисониа еиԥш иҟоу абра Очамчыра иҳаман ҳаҟазҭгьы, сара сгәы иаанагоит иахьа иҳамоу абри абас, абри зыхҭысқәа ҳауӡома, избан акәзар, уи даԥсуа ҷкәынан, иаԥхьаҟа, значит, дхәыцуан, ҳаԥсадгьыл дазхәыцуан, аҷкәынцәа дрызхәыцуан, ихы, иԥсы зегьы изкыз абри иԥсадгьыли иуаажәлари, иеибашьыз иҷкәынцәа, значит, абарҭ акы рмыхьындаз ҳәа абра акәын игәы иҭаз ҳаман зегьы. Уи ихәҭоу рацәаӡоуп, уи иҵегьы, значит, сгәы иаанагоит, макьана изҳәаша дҟалап, значит, иҩтәуп, иҟаҵатәуп, ахәыҷқәа ашкол иҭоу, абра Очамчыра аҵара зҵауа, са сгәы иаанагоит, убри Виктор Гамисониа изкны, значит, аурокқәа рҿы имҩаԥгоит ҳәа сгәы иаанагоит, уахыҵ убри ихаҵара, ифырхаҵарагьы ҳаман. Виктор Гамсаниа дшыхәыҷӡаз диаҭымхеит, иаб дипхеит 7 шықәса анихыҵуаз. Ихәыҷра шықәсқәа ихигеит Аҟәатәи ашкол-интернат аҿы. Абар, убри аамҭақәа шылгәалашәо иаҳәшьа Емма Гамсаниаԥҳа. Дҭан, Аҟәатәи аинтернат, Леила Николаи-иԥҳа Ачба лнапаҵаҟа ааӡара иоут ашкол аҿы. Данеизҳа, ақәԥара аганахьала чемпионс Қырҭтәылеи СССР акомандақәа дрылахәны аԥхьахәқәа игахьан. Иара уи инақәыршәаны дҭалоит абаҩрҵәыра иазку азанааҭ аинститут иҳамаз, Аҟәатәи Максим Горки ихьӡ зху аинститут аҿы уи қәҿиарала ихиркәшоит. Иахьынӡалшоз згәы ҭбааз, згәы ауаа рзы иразыз, иан Дусиа Евдокиа Андреи-иԥҳа Киут лхәыҷқәа зегьы ирылалааӡеит аԥсадгьыл абзиабара, апатриотра, ари рныԥшуан ихәыҷы аахыс, убри иныԥшит азоуп абас имырхьааӡакәан, сыԥсадгьыл сыхьчоит ҳәа акы дазхьамҵӡакәан ихы шымҩаԥигоз. Аибашьра ианалага Виктор Гамсаниа дыҟан Урыстәыла. Иԥсадгьыл аҿы иҟалаз ахлымӡаах атәы шиаҳазҵәҟьа ддәықәлеит Аԥсныҟа. Аибашьра ианалагаз Урыстәыла дыҟан, ишиаҳазҵәҟьа илшоз аџьаԥҳаны, илшоз арратә маҭәақәа, абарҭ зегьы иманы Гәдоуҭа дааит. Уа акраамҭа днымгылакәан дԥыруеит Заур Чанҭа-иԥа, иара наҟ Тҟәарчалҟа. Иан Очамчыра далаханы дыҟан. Ииулакгьы иан далган Тҟәарчал днеигартә ҟарҵеит. Ахы инаркны еибашьуаз Виктор ихы дамеигӡакәан, аҷкәынцәа идгылаз зегьы дрыхӡыӡаауа, иахьынӡалшоз еиҿкааны акәын дшеибашьуаз. Аиҩызараҿы згәы разыз, агәымшәара, ачҳара, аамсҭашәара злаз уаҩын ҳәа азгәарҭоит Виктор Гамсаниа иҩызцәа дыргәаларшәо. Витиа Гамсаниа еиҳабыс даан, Очамчыра агруппа инеиз хьӡыс измаз Зигзаг. Аибашьра аганахь ҳалацәажәозар, уи Зигзаг иалаз зегьы еибацәан, еибашьцәан зегьы. Аха ара иаҵоушьаша акоуп. Абри Абасынтәи Очамчыра иалҵны инеиз, урҭ асынтәи иалҵны имнеиӡеит, ԥыҭҩык Гәдоуҭатәи иԥырны иааз роуп. Абарҭ зегьы еидкылатәын. Алеишәа аҭахын, иахьагьы иаҭахуп алеишәа зехьынџьара. Абарҭ зегьы еидкылан иахааз Зигзаг агруппа аҿы. Абра иамаз ахада еидкылан измаз иара иакәын. Насгьы дара Маркәыла мацара иаҟан уҳәартә рыцҳауп. Арҭ аибашьра ахы, абои ахы ауп ахырҳәаз, Беслахә акәыз, Мықә акәыз, иахьакәызлакгьы абарҭ аҟан абри. Иара игруппа иман Витиа, Витиа Гамисониа. Иара дызлгахьаз педагогический факультет физкультуры, дыспортсмен, боксерын, иҷкәынцәагьы идкылан, ибзиан еидкылан, действительно, абас уаа рылаҳартә еиҵашьыцуа, уҵышьыцуа абас еидкылан иман игруппа. Иаҟан аибашьраан абри афатәгьы анҳагхақәозгьы аҟамзи, нас аибашьраан ари, убырҭгьы иуаажәлар еиҿеибашьуаз абри агруппа, амла еимыркӡакәа, ирҭахыз рыҭан, ишаҭахыз иныҟәган, дырхылаԥшуан, иахьцаз ихаауаз. Аӡәы ҟалон Тҟәарчал дцеит, аха уи дымҵаакәа цашьа имаӡамызт, иара Витиа даныҟаз, иԥсы ҭаны даныҟаз. Аибашьра са исыргылоит ашьҭахь адисциплина ҳәа абри алеишәа, еидкылара. Игруппа еидкылан, дахьцо иахаауа, машәыр ақыҭагьы аналалоз аҟамзи, иахьакәым иахьцақәоз аҟамзи, иахьакәым иҭахақәазгьы аҟамзгьы, иҭахақәаз аҟамзи аибашьраан, уи ҟаиҵомызт, инишьҭуамызт иҟан зегьы игруппа. Гамса иаҳҳәон кличкас, ҷкәына бзиан, рԥыс бзиан. Аҩыза аҷкәынцәа ҳамазар, иахьа ԥыҭҩык ҳамазар ианыԥшуан Ҳаԥсынтәыла. Иԥсы ҭанаҵы есымшара Аԥсынра азыҳәан даара аџьабаа ибахьан. Аамҭа анааз Аԥсны анхарц азыҳәан ихы дамеигӡакәа аҷкәынцәа Очамчыраа иҟақәаз зегьы еизганы Мыркәыла абаталион аҟны дыҟан, днеит. Уа абраҟара атехника иааз Очамчыра араион аҟны иаҳараӡак 12 техника аҟны иҭаҳархеит. Егьырҭ абаталионқәа аҟны уаҟара ыҟаӡамызт. Убыс ами ҳгәаӷ рыман Мыркәылатәи. Мыркәылада зехьынџьара егьырҭ араион адынақәа ҳрыцхраауан, егьырҭ абаталионқәа, Тамшьоума, Баслахәоума, Ԥақәашьоума, Кындыӷоума. Аԥсны азыҳәан ихы деигӡаӡомызт. Рыцҳа, убри азыҳәан ауп идҭахеит Аԥсны азыҳәан. Уаанӡа аибашьра ҟалаанӡагьы ахҭысрақәа усгьы жәдыруеит, иҟақәаз ақырҭцәа есымшара, значит, адын, провокациақәа аҟаҵара аҿын. Ҳаидгылан, уагьы ирықәнагоз, иақәнагоз ҳхы аагон. Аибашьра анцозгьы ҳцәажәон, дааи ҳашԥаҟало аибашьра ашьҭахь, закә ԥсҭазаара ҟало, абзиаха ҳашыҟало, аишьцәа реиԥш ҳаидгыланы, аибашьраан ҳшыдгылаз еиԥш, аибашьра ашьҭахьгьы ус ҳҟалоит ҳәа ҳаҟан. Иахьатәи аамҭа азыҳәан даара ҳгәы иаланы иҟоуп аҷкәынцәа афронт аҟны иҟаз, аибашьцәа, настоящий аибашьцәа иҟало, убырҭ зегьы хәыҷык ҭагылазаашьа даара иаабом ибзианы. Он очень порядочный сын своих родителей, воспитанный спортом в духе очамчирской культуры, бытия, вот всего в то время ещё вот, и школа, и дружба, очамчирцы вообще отличаются многим. И вот Витя всегда был как бы за друзей, за близких, его переживания, огромное сердце у него было. Вот это всё проявилось и во время войны. Меняли вещи там на пулемёт, на оружие, на патроны, вот группу создали, все вместе прошли, вот, можно сказать, через... Не то, что мы там где-то в одном батальоне находились, там, в Меркулах, не, мы в такие бои были, где именно только мы участвовали. Вот бои откуда? Паквеши, Бислахуба, Киндги, Тамыш, Ану Арху. Очень много операций мы вместе прошли. Витя погиб там, Тамыше. И Гурам Паба без вести пропал, там наш друг, наш брат. И вот всё вот это мы месиво перенесли. У многих здоровье нарушено, психика нарушена. Вот. Как бы вот Витя вот сохранил всё равно нас всех. Вот он, первое его правило было сохранить очамчирцев, чтобы в дальнейшем продолжалась вот эта наша вот идеология патриотизма и защита Родины. Вот это у него было на первом плане. Так мы хотели, да, даже такие были мотивы, там батальон создать. Ещё Сергей Васильевич приезжал тогда на вертолёте, Ардзинба его прислал, он предлагал батальон создать. И Витя тогда, вот, когда за и против был, он высказался: «Если батальон создадим, нас и так мало, погибнут все, говорит. Лучше вот кто мы есть, говорит, мы, говорит, перенесём вот это всё, остальные сохранятся, приедут и помогут Абхазии, городу и будущему Абхазии». Большая потеря для города Очамчире, для Абхазии. Это герой на самом деле очень благородный. Аԥсны афырхаҵа Виктор Гамсаниа анышә дамадоуп иқалақь гәакьа Очамчыра. Аԥшаҳәаҿы игылоу иҳаҭгәын лассы-лассы иаҭаауеит иҵеибашьуаз иҩызцәа. Иара изыԥҵәахаз 37 шықәса ракәын. Виктор аҭаацәара даламызт, аӡәгьы диҭнымхеит. Виктор Гамсаниа знык иадамхаргьы дызбахьаз игәыбылра шьҭырхуан, иара илаз аҟазшьа ухнахуан. Убри азы акәзаргьы ҟалап, иахьагьы иҩызцәа ргәаҵаҿы даанханы дзыҟоу.